Toch, kastach nuk. Nadev jichtach, ej Vermont dak jichtach, ej nadev jeshed, tenusnal wet, etmam wet, jev shoots poo, ej dach, nem dak jichtach, ej vabdot juch kach, tsop dak jichtach, ej jich tsop dak, jok wet, tak kutulu, ej nuk och, alur chol, toch, alur jok wet och, ej nuk och, alur, juk och, Ej chol raj, toch ej dag alur chol jaswit vitsledge, ej vabdot, juch kach daj och, juch kach vam e, ej nadev rachtach, Tony och pong daj e, ej Tony, alur chol dat chid kang a? Yes, la alura lingvo. Mi parolos Esperanton, char mi ne suffice parolas la Klingonon. Kaj bet. Sed la alura lingvo estas mia propra lingvo. Estas, oni diras ke gi estas artefarita lingvo. Lau mi estas duone artefarita, duone malkaŝita en mia spirito, kiel ajn vi volas diri tion. Estas la lingvo de mia spirito, de mia animo. Mi unue ekkomencis la aluran lingvon. Nur ĉar fakte ĝi venis al mi, oni povas diri mi. Mi komencis rigardi sonojn kaj pensi, ho, tiu sono ŝajnas al mi dezirinda, kaj do mi aldonis ĝin al listo kaj mi komencis krei vortojn kun la sonoj, do vortoj kiel salek, kio estas libro. Pak. Gita, pak. Pak. Kai, oh, nun mi devas pripensi vortoin, do velk, da tavin estes floro. Oh, inshong. Velk estes arbo. Oh, mach kha, shor. Shor. Kai, rar estes la herbo. Oh, mach, mal. Mag, rar. Kai post iom da tempo mi havis suffice da vortoin, kai mi commensis meti ilin kune, kai havi malgrandain frasoin, kai la frasoin estigis pli kai pli grandai, kai mi memoras momentum mi estis eble 13 aŭ 14 jaraĝa kaj mi memoras la kiam mi do fantaziis pri iom ia sciencfikcia afero kaj mi uzis kelkajn alurajn frazojn en la imago en la fantazio kaj mi tuj ekkonis eksciis ke oni ja ke mi ja povas paroli ĉi tion, ĝi funkcias nun kaj tio eble estis la momento kiam mi ĝi komencis ne esti nur kiel ludilo kaj komencis esti estigi la lingvo de mia animo. Kai mi nun prilaboras ĝin 40 kiam 47 jaroj mi pensas. Good page. Kai nun mi ĉiam skribas mian taglibron en la alura lingvo. Ĝi havas ĝian propran skribsistemon. Alfabeton ĝi havas tre riĉan son sistemon, do estas 70 sonoj en la lingvo kaj
oni diras al mi kiam vi elparolas ĝin, oni diras ke ĝi ŝajnas kiel kiel la franca kaj la rusa havis infanon kiu pasis siajn somerojn en Kimrujo kun eble araba amiko kaj eble estona aŭ fina amiko kaj ili interkreis lingvon do kaj alia amiko diris al mi ke ĉiam ajn kiam oni pensas ho tiu lingvo sonas kiel tiu lingvo tui la alura lingvo havas novan sonon aŭ novan vorton kiu pensigas onin no ne estas tiel no pač pim kholvam solevanza surpriziga aha surpriziga merhol vet ja mach krach vet singe gholach lig he sulmen ngore ngore ngev nur kelkai vortoi aha mach krach bej del mech mutler vet ej krach bej vet dun ku ej hol holich ve parcha ku ej vab dort ve rochle jer ej alur muvuk mo alur hol vaj ej dach bej ej wab me ve parcha ku dach juch katschlich dach juch katschlich kodak wut pat dach a pak me tut lu ej pak me laut da raj vaj chak wut pat le wuchuch lach do la vorto en la lingua estas ha estas ek ha a okay yeah. Ho ho a yeah. Ha ich dach juch katsch kodak mach dach ich wut pat wi rosh manj dach pak pol mech pat dach mach dach ich pak la ku tu du ich hol bobor pak la tu lu ja vaj nadev Yisrael no hol Yisrael hol je bobor pak tu lu ej nadev Roma hol bobor pak tu lu lat hol dek bobor pak tu lu nadev Europe hol bobor pak tu lu ej nadev pak mo tu lu vaj Dodge Bed ej dag toch nadev hol lu or lu bobor bobor pak tu lu vaj Dodge badge, Dodge badge, pak Dodge ram, but it's char badge, pak da Boschburg, but that's badge is Nadev, singer called Boschburg pak tutlu, but Nadev Kronos tutlu, it's singer called Rosmech pak Chrom tutlu, it's called Kred tutlu. Pakbat tut lu je klingan khol mukhom klingan tier tut lu weil je khita ich which hat the jack at shar bed pak me vam bush tapburg tony veg khita ich toch nadev wap kosta aplo me bush tap tony ich nadev singen goed bobor wap kosta aplo rajlau vaj khita ej dodge bech ej wap kosta aplo vam vinech ku at ibedak vidil vinech ba at toch vinech tour be jetnish do kha goed pok
is naar de Dutch Dutch Kuraj Tony, Rob dat dak, echt gom tutlu, echt gom warm dak, klingen gol jij gade, ritlu. Waar je gezegd, klingen gol jij gade, jeswe rach, et topmech, echt gom och, echt gom e, waar je dat ku. Like, it's a real thing. They actually had them. Klingen gol jij gade, just with zich at top mech etch let we graag winnech koot zij. Dot gaat de raj bat at tour de raj kat winnech ba. Nadev laat gold bookboor pak toetlu age gold delboor pak toetlu. Waj nadev su womi gold delboor pak toetlu potlish kat gold. Schwami gol, Duitsland gol, Italië gol, toch laatst Nepal gol, Barat gol, Nederland gol, laatst veel erg bij is toch schepvets pongvis of bij als kijk bij is nadev veras gol lopboer milor pak tutlu is dat bij is Canada. Katnadak pakvam linglu vaj pakvam ruurborg pak pushvegaj bej ej dat ku amerika septic kha soj och at murlu vaj rod amerika septic kha soj och at murlu vaj murlu mo dat bej ej muvuk. Toch, wat goed ram na deze krong, wat lok rich krongdak, is klimberich mog poe, bongverich mog poe. Toch, is gitza. Na deze, bichte, toetloe, is ik bij, bichte me wam. Mintin koeraj, bichte wam. Is jem ik noeraj. Dab. Ich lud nit raj. Lud nit bet nit ju shof bet ats. Juk me raj. Wie rock tut du? Kastachnuk, Robert. Chopar, kara, chopar. Chita. Scho er. Chau. Ich dat warm, dutsch warm. Christos laudan. Pakhuv och dotsam is alur cholo ej murtatoni vaj ej nikuba at dodge bed ej jichvad pak khum vam murmech miu del ej dodge bed jin mordaj ej vab dot ich bed mutdaj. Ik dag dat ga Tony zoek kats weer met nis. Ik heb er weng weer tegen nis. Ik dat ga bed wanneer vet. Ik bed we par ga kumo. Ik niet heb ga met jou effectief kumo. It's not dev Mabel bed mo at Dokha imagine Quebec Ving check nish ba Nadev to dab back Vermont we dab back but at Kaiba give back hope Niv Hot but just from Hasta Tata Parha Kutsur you not. Edge Gastata van Roerburg, laat Gastata daar bed dan echt toer, wat Gastata meer wordt, je zat toch. Edge toer, laat je het nog even niet bak. Kapla!